Ta sabo B.Com lo he. BA pi pen B.Com cholo he ta. Sabo kecheng abang so dak ya. So dak. So, la nanglitum aphan komatsi kosonsi la quality test nangkep ma chethekdun long ma nanglitum? Neli ba sende la ni suko la ni thang tu mati. Tu ba vangbom holo la secretary gate so dak he. Dak lo. La ni suko abang chini he, ni abang chini dalan tina pop si si tham mati. To nang chini ya. Bang thom minute mane pu chinghi dun. Bang thom. Bang thom minute. Lasi chum chum minute ta lasi bang si bang kap dun. Hala auto isi apu stand mati la, so achok he. Damar, damar, direct, direct race on ten, neli dak neli kecheng, mane ke dak den phutin up. Apu chemat alam ke mi pin he di, aman neli cheng ma dak rong. Bang thom do di latum? Bang thom atum. Latum marks ko pen ma? Okay, mane pu, eti pu, mane pangthek the system he. Ason, tita Karbi kali. Karbi ke kali de. Bang, aro kaso. Atum bike, scooty, car kopi pensi kedo la? Kali, abi, mane pen direct Hongkong ya. Tovar along si Hongkong. Hongkong ya, Hongkong ya. Tovar adak penak ma, mane kacheleng adak penak ma? Adak pu mane abi. Ya ke. Sudah, sudah. Kami ma. Nelimen ke Mongol Rongphar, neli hem akesar abang ke Longkiram Rongphar. Neli abang ke, neli mahai hem chojun kedun arnisi pen, 15 tarik arni pensi kedam. Amatsi pini abang ke chojun tanglo pu. Hanbor chelang tanglo, neliphan nangthumdun noi. Wama, neli hem akesar aphan neli chingthumdunlo. Ke neli ke dak pen Diphu pen ke bar baji hini apor lo. Anke hu pen neli vanglo baji throk ra achitim alom pen neli vangbom vangbom pen amat. Ladak Volongkom Aji an nangkele abang ke ingting kuklo. Amatsi neli gari abang nangveklo. Neli amatsi driving lake achabi ta dolo ho. Anke nangvekbom ahut pangthekthekthe atumlo mane mask si chekup chek latum. Amatsi neliphan si nangketekji si aning kamatha. Lobon, amat anke non abang ke neliphan nangrore det amatsi hala neli hem akesar Longkiram Rongphar aphansi roronglo, angbip along roronglo. Anke neli ta sodak pen ke neli anke bhari tension lo amatsi, longji ta long ta neli, ya, KSA atum aphan ta chorilo, longledetlo. Manja along ta neli chorilo, longledetlo. Amatsi dak Diphu KSA office an abang ke latum sar atum dolo, dak abang neli chetonglo, amat sport abang paklanglo. Lapen amat sar atum neliphan nangpulo, dah, medical college along le pona, pu amatsi neli non dak medical college along sar atum ta daksi do. Lasi latum sar atum si non langbomlo. Jo lapu neli kedo ke, mane Langmili Diphu, Kona Terang arong. Pu abang ke non amat, laso ilitum amonit aphan, ilitum khei isivet aphan, komane var-ak pulo itum pangthekthekthe. Lasi la var-ak pu amat itum abang suphlup amat, suphlup amat itum, chechok chetheng ret, he pine he meri kai ret labang klem nangnelo lake. Lasi jok ta suluk sodak ri ingsamjin pine donon itum chechok chetheng le itum klem ronglo pulo tangte penap arni ke itum chingvai longledetpo. Non laso abirta kapaklang ke, non la kechok ketheng pu abirta kapaklang ke lake ilitum rat aphan isi kapachinilo itum kachere mekji aphan, kedo kedam chere nangji pu aphan seta itum ining kethi suphlup nangji pu aphan abang kali. Chechok chetheng ronglo pulo tangte penap arni ke itum chingvai longledetpo. Lasi lake kopine komatne nangkatevar tahai mene. Lasi non amat itum ingsamjin pen le donang, penap kachingkiji arni nangleji apot halaso arni chingvai peme nang. Lapen halaso kachingvai arni kopisi angthek lang ma hala le itum lang nang. Si non abang ke la areng kesovek abangphu aphan kemeji aphan itum hospital vanlo, si dak hospital along abang ke areng keso abang pine, phere meme angdeng an ke kalilang pusi pulo, kopai kemelo. Lasi la-an itum ining non thiplut nangkelang, lake ingsamjin pen le donang seta kedo kedam abang itum, chere si keme, non ta pangthekthe amahang, chiphung pringprang pusi pu, pine laso gulti supu laso, abathili pensi ke apdun. Arlong pensi sarpi aphansi kiru nangji ponlo seta laphan, sarpi aphan rore si la sarbura aphan, sarpo aphansi, ro-oilo arbi nangchu. Lasi lake si ningduklo, non Karbi Anglong atum non kaphelangnoji aphan komat mar atum tong lahai klemji le itum chipu-ik the. Seta itum abang ke suphlup le det nangji neli ahin pen chiningrilo Karbi Anglong arat aphan. Itum suphluplo, chechok chethenglo pulo tangte itum kachesong ke lake ingtonkokpo.